PKK nastama Kurdên azade. Ji ber vê yekî hêzên navnetewayî nexwestin Kurdên azad di Kurdistan Rojhilata Navîn xwedî statü bibin. PKK hildin lîsta terorê. Niha dem hatiye. İdi biryarê mahkeme heye, idi tekoşîna PKK ya ku li ser bingeha azadiya jinê Civaka Demokratik Ekoloji Kurdistan Rojhilata Navîn dünyada deng verdiye û pêwîste PKK lîsteyê terorê bide derxistin. Ve çerçevede ev kampanya gerek giringe en bang dikin dost heval hokureme Kurdistan Rojhilata Navîn cihanı da beşler ve kampanyayı bibin en be tekoşini mezin bikin zah bikin lister sisteme kapitalist emperyal mecbur bikin ku PKK lista terörü derk.